Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini kita mengisahkan tentang asal-usul sejarah Banjar, yang mana kisah ini berdasarkan catatan manuskrip kitab sejarah Banjar yang terdahulu. Jadi dikisahkan di dalam sejarah itu bahwa asal usul Banjar ini yaitu bernama Negara Dipa. Jadi Negara Dipa itu didirikan oleh orang kaya raya yang bernama Empu Jatmika. Empu Jatmika ini bisi anak 2 orang laki-laki. Jadi ini nama-namanya yang ulun sebutakan dahulu. Kalau hikayatnya, sejarahnya tuh panjang. Sejarahnya tuh yang mana sejarah itu ada beberapa versi. Ada versi yang ditulis di zaman Sultan Sulaiman rahmatullah, orang tuanya daripada Sultan Adam. Itu sejarah itu tahun 1700-an. Kalau yang ditulis oleh Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat Tambilahan itu hanya ringkasan daripada sejarah Banjar yang terdahulu itu, yang mana Empu Jatmika ini saudagar kaya yang disuruh oleh orang tuanya mencari tanah daratan yang berbau harum. Ujar Abah Sidin, ujar abahnya Empu Jatmika nih, kai naik kemana kai cari tanah yang di daerahnya itu bau harum dan hangat, sehingga Empu Jatmika ini bersama istri-istrinya, bersama anak-anaknya, bersama panglima-panglimanya, bersama hulu balangnya mencarilah tanah yang dimaksud oleh orang tuanya tersebut, sehingga sampailah ke daratan daerah Banjar ini. Sampai di Muara Banjar masih kada pas nang dicari, sehingga mencari sampai ke daerah Pahuluan. Sampai di daerah Pahuluan itu pesan daripada orang tuanya Empu Jatmika itu bahwa bilanya terdapat tanah itu panas, hangat dan berbau harum, maka ikam beganah di daerah situ, karena daerah itu adalah suatu daerah yang makmur dan sejahtera orang yang bertempat tinggal di daerah itu. Sehingga Empu Jatmika itu dengan beberapa harta-hartanya yang dibawa daripada negaranya itu sampai yang dimaksud daerah Pahuluan itu, beliau mendirikan suatu mahligai atau istana dengan anak-anaknya, dengan istri-istrinya, sehingga diberi namalah daerah itu Negara Dipa namanya. Nah, anak-anak daripada Empu Jatmika itu laki-laki 2 orang, yaitu Empu Mandastana dan Lambung Mangkurat. Itu anak daripada Empu Jatmika. Empu Mandastana berisi anak 2 orang juga laki-laki, yaitu Bambang Sukmaraga lawan Bambang Patmaraga. Itu tercatat di dalam kitab itu. Nah, Lambung Mangkurat belum berbini. Pesan daripada abahnya Lambung Mangkurat dan Empu Mandastana tadi itu, pesan daripada Empu Jatmika kepada anak-anaknya bahwa apabila aku habis umur, piraduakan aku. Nah, jadi di dalam kata-kata piradu itu tuh hanya orang yang beragama Islam. Ajaran Nabi Muhammad itu saat itu belum masuk, tapi sudah berpaham
akidahnya itu akidah bertauhid. Bertauhid artinya berisi Tuhan. Dan Empu Jatmika waktu itu berpesan, apabila aku meninggal, bagi-bagiakan hartaku ini supaya orang senang, bahagia. Jangan sampai ada orang masih mengalami kelaparan di daerah nang aku bina itu, ujar Empu Jatmika. Sehingga harta-harta Empu Jatmika diberi-beriakan waktu Sidin meninggal. Nah, ini ulun persingkat daripada sejarahnya karena kita berkisahan aja ini. Kadang membaca sesuai ada yang di kitab gitu. Namun yang dibaca nang di kitab tuh panjang kisahnya tuh. Panjang ceritanya. Jadi setelah Empu Jatmika ini berpesan kepada anaknya, apabila aku meninggal, nakai tolong cariakan kena untuk memimpin suatu wilayah ini, negara Dipa ini namanya, raja yang memimpin di negeri ini. Sehingga apabila ikam kena menemukan, baik itu dari dalam hutan kah atau dari lautan kah, kaina bikinakan istana gasan raja yang memimpin di negara Dipa ini. Sehingga pada akhirnya Empu Jatmika meninggal, Lambung Mangkurat dan Empu Mandastana berkeinginan seperti apa yang diwasiatkan oleh abahnya tadi. Jadi Empu Mandastana mencari seorang raja yang ingin yang supaya bisa memimpin di negara Dipa ini, masuk ke hutan. Lambung Mangkurat mencari ke lautan di muara. Pada akhirnya berdua ini putus asa, sudah mencari kemana-mana kada dapat juga. Pada waktu itu Lambung Mangkurat taguring, sehingga taguring itu bertemulah di dalam mimpinya itu Empu Jatmika, orang tuanya daripada Lambung Mangkurat. Sehingga diberilah pesan alamat, artinya ikam nakai cari di lautan, ikam cari di muara laut atau di lautan, karena akan muncul seorang raja. Nah, setelah itu terbangun daripada tidurnya Lambung Mangkurat ini, maka melaksanakanlah apa yang diwasiatkan oleh abahnya tadi itu. Artinya diwasiatkan secara langsung ada, diwasiatkan secara mimpi pun ada. Sehingga Lambung Mangkurat mencari beberapa hari, mencari di muara, sehingga muncullah seorang perempuan dari buih. Nah, dari buih, dan memakai kainnya tuh namanya kain sarikandi. Setelah keluar dari buih, muncul seorang perempuan yang bernama Putri Junjung Buih. Nah, bibinian. Ujar Putri Junjung Buih, wahai orang yang memanggil aku, apa maksud dan tujuan ikam sehingga memanggil daripada aku ini? Ujar Putri Junjung Buih. Jadi jar Lambung Mangkurat, wahai putri, aku ini sudah lama diwasiatkan oleh abahku untuk mencari seorang raja yang memimpin di wilayah negeri ini, yaitu negara Dipa ngarannya. Maukah ikam bersedia? Jadi ujar Putri Junjung Buih, aku mau memimpinkan, tapi aku minta syarat. Apa syaratnya? Ujar Lambung Mangkurat, syaratnya cariakan bini-bini yang masih dara, yang masih bujang, 40 orang banyaknya. Dan aku minta bikinkan kain yang bertenun, dibikinkan oleh 40 wanita dara ini dalam satu hari ini ya. Imbah diulahkan, artinya
aku akan naik daripada buih ini. Yang kedua, bikinkan mahligai yang ukurannya di dalam kitab itu bertulisan 7 hasta kali 10 hasta. Nah, bangunannya tuh 7 hasta kali 10 hasta. Bahasa Bahari itu. Setelah itu ujar Putri Junjung Buih, apabila ikam artinya tundong, bapak dah aja lawan aku. Maka Lambung Mangkurat bercepat-cepat bulik ke kampung menyampaikan kepada Hulu Balang bahwa, wahai Hulu Balang, aku sudah menemukan seorang raja yang akan memimpin wilayah negara Dipa ini, namanya Putri Junjung Buih, dan beliau mau bersedia untuk memimpin di negeri ini dengan syarat, satu, minta bikinkan mahligai, yang kedua, minta bikinkan sarung tenun yang dibikinkan oleh wanita dara sebanyak 40 orang. Maka Arya Wiramartas sebagai Hulu Balang mengumpulkan daripada prajurit-prajurit untuk segera membuat satu istana dan mencari perempuan 40 dara untuk membikinkan kain sebagai permintaan daripada Putri Junjung Buih tadi itu. Maka selesailah dalam tempo setengah hari, selesai bangunan tadi dan kain tadi sudah selesai. Langsung dibawa oleh Lambung Mangkurat kain dari itu ke Putri Junjung Buih. Sampai berhadapan dengan Putri Junjung Buih, wahai Putri Junjung Buih, semua permintaan pian sudah dilaksanakan dan sudah selesai. Ini kain persembahan yang pian minta dari 40 dara pun sudah selesai. Nah, jadi setelah diserahkannya oleh Lambung Mangkurat kain tadi, kain serikandi tadi itu, sehingga dipakailah tutup kepala oleh Putri Junjung Buih. Nah, jadi bakerudung kadang uraian rambut kada. Jadi bakerudung dipakailah sebagai tutup kepala. Makanya adat orang Bahari itu. Sehingga Putri Junjung Buih naik daripada buihnya, daripada buih laut, berjalan sampai ke Tabing. Berjalanlah bersama-sama Lambung Mangkurat menuju istana yang bernama Negara Dipa. Nah, beberapa sampai di Negara Dipa, maka diadakanlah acara besar-besaran oleh Hulu Balang, oleh Arya Wiramartas, dan Empu Mandastana pun datang, saudaranya daripada Lambung Mangkurat. Maka diadakanlah acara meriah, semeriah-meriahnya. Artinya bahwa kita sudah ada raja yang memimpin di negara Dipa ini, seorang ratu yang bernama Putri Junjung Buih. Nah, beberapa hari diadakan, 7 hari 7 malam meriah, makanan-makanan semuanya diadakan. Nah, disitulah yang terjadi kisah-kisah yang Banjar ini banyak makanannya sampai 41 macam wadai, 41 macam makanan. Nah, itu asal mulanya daripada sejarah-sejarah kita. Adat Banjar ini ada tentang acara bermakanan-makanan mulai bahari. Jadi acaranya tuh dimeriahkan oleh seluruh rakyat semua aneh, bahwa merajakan kepada seorang perempuan tadi itu yang bernama Putri Junjung Buih, yang mana Putri Junjung Buih tadi itu hasil daripada pertapaannya Lambung Mangkurat. Kalau bahasa kita Islam tuh halwat, tapi kalau di dalam kitab itu tulisannya pertapaan. Jadi hasil daripada betapa Lambung Mangkurat, maka muncullah dari seorang putri yang bernama Putri Junjung Buih. Nah, itu asal mula yang menjadikan kerajaan negara Dipa. Lama dipimpin oleh Putri Junjung Buih. Jadi Bahar itu kerajaan yang dipimpin oleh Putri Junjung Buih itu bukan kerajaan
yang mana bersifatnya untuk berperang kada, hanya menjaga dan memimpin kerajaan itu supaya kerajaan itu sejahtera, aman dan tentram. Nah, di situ ada beberapa pasal-pasal yang dibuatkan oleh Empu Jatmika, artinya bahwa sesuatu hal-hal yang melanggar norma-norma secara adat, kultur dan budaya seperti bersaung ayam itu sudah dilarang zaman Bahar itu. Kada boleh ada lagi orang yang bersaung ayam, tidak boleh ada lagi orang yang berjudi, tidak boleh ada lagi orang yang saling membunuh. Maka ada hukuman-hukuman yang akan dijalankan karena ada suatu pemerintahan sudah, dan di situ ada perdana menterinya, ada Lambung Mangkurat itu sebagai tutuha daripada kerajaan negara Dipatar itu, pengganti daripada Empu Jatmika. Ada yang menjadi hulu balangnya, ada yang menjadi mangkubuminya. Nah, jadi setiap ada kerajaan itu ada susunan-susunan. Nah, ini yang perlu artinya dilestarikan secara kulturnya, budayanya, adat istiadatnya. Sehingga beberapa waktu lamanya Putri Junjung Buih memimpin negara Dipa ini, anak daripada Empu Mandastana itu yang bernama Bambang Patmaraga dan Bambang Sukmaraga. Bambang Patmaraga dan Bambang Sukmaraga ini senang bermain-main di bawah mahligai istana Putri Junjung Buih. Sehingga Putri Junjung Buih pun melihat suka terhadap dua orang anak tadi itu. Yang orang Abungas, Bambang Patmaraga dan Bambang Sukmaraga ini. Lambung Mangkurat kada ada bisi bini lagi. Cuma kada wani mengambil bini lawan Putri Junjung Buih. Karena ini perempuan suatu hajatan yang menjadi pemimpin di suatu negara. Tetap Lambung Mangkurat sebagai mangku buminya. Jadi untuk pemerintahan negara Dipa ini dipimpin oleh seorang perempuan yang Putri Junjung Buih tadi itu. Nah, beberapa lama Putri Junjung Buih ini melihat kepada Bambang Sukmaraga dan Bambang Patmaraga ini adalah terbesit berkeinginan terhadap anak laki-laki itu. Padahal usianya Bambang Patmaraga itu masih umur 12 dan 13 tahun. Di dalam kitab itu 12 tahun dan 13 tahun. Jadi ditegurlah oleh Lambung Mangkurat. Ini kemanakan oleh Lambung Mangkurat. Wahai kemanakanku, anakku, ikam jangan bermain-main di bawah istana ini. Ikam mengganggu putri kena. Nah, ini ikam napa nih bermain-main di sini nih apa? Jadi ujar nang berdua bading ini. Kada apa-apa pamanai kami bermain-main di bawah istana nih. Karena artinya kami ini hendak juga melihat raja yang memimpin negara Dipa ini. Jadi di situ tertulis bahwa adalah berkeinginan daripada Putri Junjung Buih kepada dua orang kananak tadi itu, karena berparas gagah, bungas, sehingga Putri Junjung Buih ada menaruh simpatik, dan di situ ada pantun. Nah, pantunnya ulun lupa itu ada pantunnya. Jadi sampai Lambung Mangkurat ini memadahi lawan kemanakannya, wahai Bambang Patmaraga, Bambang Sukmaraga, ikam jangan sampai memberi supan paman. Artinya amun sampai ikam ini kena disariki oleh putri. Padahal putri itu kada pacangan banyariki kepada yang berdua tadi itu karena memang ada simpatik. Nah, ini daripada kisah sejarah itu. Sehingga pada suatu hari Bambang Patmaraga dan Bambang Sukmaraga ini dibawainya oleh Lambung Mangkurat. Ujar Lambung Mangkurat, wahai anakku, maukah ikam aku bawa kita mencari berburu binatang. Ikam kula jari kena memanah, kula jari kena berburu binatang. Jadi ujar nang berdua bading ini, pian pamanai amun hendak membawa kami berburu, bepadah dulu lawan abah. Nah, sehingga
bepadahlah lambung mangkurat tadi itu lawan ding sanak. Wahai empu mandastana, aku hendak membawa anak ikam nang baduang ini nah. Berburu, ujar lambung mangkurat, hendak bawa belajar berburu. Jadi jar nang badua bading ini nih bepandiran di dalam sejarah tuh. Wahai kakak, berdua bading nih, Bambang Patmaraga lawan Bambang Sukmaraga nih. Kak, kita nih kayak umum di bawah paman ini bisa berbahaya kita. Kalau pina kita ini bermasalah kena lawan paman, karena kita ini mungkin ada sedikit lah kecemburuan daripada paman ini nah, kita nih lawan Putri Junjung weh. Hujat nang berdua bading ini. Sampai-sampai Bambang Sukmaraga ini lawan Bambang Patmaraga ini menangis bepadah lawan mama lawan abahnya nih. Ma, bah, doakan kami baik, mudah-mudahan kami selamat. Kami ini dibawa oleh paman ini, artinya mungkinkah ulun ini bertamu lawan pian lagi. Jadi ujar nak abah ini kenapa jadi kembepandir kayak itu nak? Karena kami ini kada tahu lagi, artinya cara berburu, apakah kami ini burik selamat atau tidaknya nih kami kada tahu, kecuali paman yang menjaga kami. Namun kami untuk berjaga diri kami kada bisa, kami ini hanya masih halu-halusan bahaya. Jadi ujar nak abah ini kada apa-apa nak kayak paman ikam itu, artinya menjaga jual loh ikam, karena berkeyakinan bahwa ding sanak ini pacangan menjaga juga lawan kamanakannya. Nah, lanjutnya daripada cerita itu si Empu Mandastana ini mengizinkan kepada kedua anaknya tadi itu untuk berangkat belajar berburu dengan lambung mangkurat, sehingga menaiki daripada perahu bersama lambung mangkurat, dipersiapkan bekalan, sehingga berlayarlah Empu Mandastana anaknya Empu Mandastana itu yaitu Bambang Patmaraga dan Bambang Sukmaraga berlayar menuju ke Pahuluan bersama dengan lambung mangkurat. Ternyata di dalam perjalanan itu sudah sampai sore harinya. Apa yang dipikirkan oleh Bambang Patmaraga dan Bambang Sukmaraga memang terjadi, bahwa lambung mangkurat ini memang dengan tujuan dan niatan ada yang sedikit kada bagus, sehingga dikeluarkanlah pisau daripada keris lambung mangkurat ini nih, membunuh daripada anak kamanakan dari itu, yaitu Bambang Patmaraga dan Bambang Sukmaraga. Ketika dibunuh berdua ini ditusuk oleh lambung mangkurat dari belakang, maka matilah berdua ini. Setelah mati berdua ini, ketika lambung mangkurat ini menyiapkan persiapan untuk membungkus daripada mayat tadi, setelah berpaling, setelah membunuh tadi itu kan menyiapkan nih untuk mempersiapkan jenazah berdua bading tadi itu. Ternyata nang berdua bading tadi itu hilang. Imbah dibunuh tuh oleh lambung mangkurat, jadi jenazahnya tuh ada. Jadi nang berdua bading itu hilang, begaib. Tapi memang di situ tertulis dibunuh oleh lambung mangkurat, dan darahnya pun mencurat di dalam kitab itu bertulisan, tapi nang berdua bading itu hilang. Jadi kadada jasadnya kadada, imbah dibunuh oleh lambung mangkurat itu. Nah, begaib, sehingga imbah sudah terbunuh tadi itu adalah rasa penyesalan oleh lambung mangkurat. Kenapa aku ini artinya digoda iblis sampai terbunuh kemanakan ini gara-gara cemburu aja. Nah, jadi bahaya pada juga cemburu ini. Jadi mulai bahari juga kisah cemburu ini memang ada berbahaya. Itu jadi daripada sejarah itu. Nah, sampai lambung mangkurat ini kebingungan kayak apa aku artinya dipadahkan dimakan macan katia jenazahnya kadada, dipadahkan dimakan buaya katia aku hidup. Ini nang jadi masalah mayatnya nih anak kadada. Jadi kebingungan lambung mangkurat tadi itu. Jadi bebulik aja sudah. Bebuliklah lambung mangkurat.
sampai ke negara Dipa tadi itu pulang. Jadi bepadah kedua nih lawan ning sanak tadi itu lawan Empu Mandastari tadi itu. Kayak apa caranya? Bejauh hai lamun mangkurat balik ke rumah. Bahinip di rumah aja lamun mangkurat kada keluar. Nah, nang ding sanak ngene mencari artinya kenapa jadi kada sing datangan nih anakku berdua ngene dibawa adingku nih. Kada sing datangan lamun mangkuratnya ke mana artinya anakku nih kada sing datangan. Sampai malam hari. Sampai esok hari kada ada juga. Beberapa hari di situ tertulis bahwa beberapa hari abahnya Bambang Patmaraga dan Bambang Sukmaraga itu mencari daripada anaknya itu. Jadi ujar nang bininya Empu Mandastana nih, wahai suamiku, mungkin artinya kita ini sesuai daripada pandiran anak kita bahwa inya kada pacangan bertamu lagi lawan kita. Ini ada masalah ini nih kita nih lawan Lambung Mangkurat jadi sampai nak ini. Maka dicariilah Lambung Mangkurat kada wani betampai, Lambung Mangkurat kada wani betampai lawan ning sanak basembunyi benar. Sehingga ujar Empu Mandastana sudah hai. Artinya kalau memang bujur-bujur ding sanakku ini mengkhianati lawan aku, membunuh lawan aku, maka akan terjadi juga karma berlaku. Ujar Empu Mandastana tadi itu. Sehingga Empu Mandastana dan bini tadi itu merasa kekecewaannya itu. Beda sejarah yang ulun bacakan ini dengan sejarah-sejarah atau artikel-artikel yang dibuat oleh beberapa pengarang-pengarang kitab sejarah, dan insya Allah akan kita lanjutkan lagi pada episode-episode yang akan datang daripada sejarah Banjar tersebut. Jadi